Number minbu bung 17, chang 1. Pakai Aaron tenggol. Chang 1. Pakaiyin Mose jah a thu aseiyin hitin ati. Number minbu bung 17, chang 1. Pakai Aaron tenggol. Chang 1. Pakaiyin Mose jah a thu aseiyin hitin ati. Israel chate jah a seipeh inlang, amaho chu tenggol gakiholsah cheh in, pa insung khat kailhah cheh a, apu apau insung dungjuiyin, aphung lamkai cheh chun tenggol kiholsah keiu hen lang, tenggol 12 gakihol u hen. Nangman amichang cheh in, atenggol cheh a amin sutpeh soh kei in lang, Aaron min chu Levi phung tenggol chunga sutpeh in. Ajeh chu phung lamkai jouse dinga tenggol khat cheh kibolpeh soh kei ding ahi. Chutengle nangman tenggol jouse chu kikhopna ponbuh sunga keima nangma kimupi najil lai hettohsah maiya chu nakoi soh kei ding ahi. Chule keiman kalhendoh penpen mipa tenggol chu hung pah intin, hitia keiman nangni douna Israel chate aphung phun nau jouse kasuhtang hel ding ahi, ati. Hijeh chun Mosen jong Israel chate jah a aseipeh in ahile, amahon jong alamkai cheh uva konin tenggol ahin pe soh kei un, aphung khai khai in apu apau lhah dungjuiya lamkai khat cheh dinga tenggol khat khat ahin peh uva ahile, tenggol 12 alhingin ahi. Hiche lah a hin Aaron tenggol jong apange. Chuin Mosen tenggol jouse chu hettohsahna ponbuh sunga Pakai angsunga agakoi soh tai. Ajing nikhon Mosen jong hettohsahna ponbuh sunga agavahlut tai. Hichun vetan, Aaron tenggol Levi phung dinga kitoldoh chu ana dondoh in, ana mumin, chule ana pahlhan atenggol chu junmut phei ana gan, ana min tai, ana gan, ana min tai. Hichun Mosen jong Pakai angsunga konin tenggol jouse abonchan mipi henga ahin puhdoh soh kei in ahile, amaho, mihon aveuvin ama ama tenggol cheh akilah tauve. Hichun Pakaiyin Mose jah a ahin seiyin, hiche Aaron tenggol hi hettohsahna maiya nung koi kit inlang, hikoma hi kikoi jing jinga, douma bolte gihsalna kikoi ding, hitobang hi nangman amaho kiphinna keima douna aphunnau nasuhtang thei ding ahi. Achuti louva ahile athilto athilo hel diu ahi, ati. Mosen jong hitichun abolin Pakai ama thupeh bang bangin Mosen abol tai. Chutah chun Israel chaten Mose jah a asei uvin hitin atiuve, Ven, keiho hi amangthah mong mong kahi ahitan, keiho akitina ji himhim beiya um kahiu ahitai, kabonchauva aji bei hela um gama kahitauve. Koi koi ahin ahung vahlut a, Pakai houbuh hin nailut penpen chu athi teitei dinga um a kahiu ahitai. Kabonchauva hi amangthah mong mong ding kahi tahbeh mong u hitam, atiuve. Thempu ho le Levi ho kivahna ding. Bung 18, chang 1. Pakaiyin Aaron jah a thu aseiyin, Nang le nachapa jouse chule napa insung mite muntheng chungchang thudola themmona jouse napoh diu ahin, chujongle nangma le nachapate chengse themput thudol chungchang themmona mo napoh diu ahiye. Nangman nasopite, Levi phung mite, napa phung mite jong hin kipui than. Hitia hi amahon jong nangma napanhu thei uva, nangma le nachapate hettohsahna ponbuh maiya kin nabol tengule nangho manchah a apan theina diuvin, amahon nangma toh ding toh uva, chule ponbuh a abol ding kin ijakai abol diu ahin, ahivanga muntheng phunga bel ho le maicham phung vang anailut lou hel diu ahi. Achuti louva ahile amaho jong, nangho jong nathi jing dingu ahiye. Amaho hi nang toh kitho khom uva, kikhopna ponbuh a hung kai jing diu, aponbuh a kin kibol jouse jong abol diu ahi. Mi koima dang naheng uva hung vahlut theilou ding ahi. Chujongle Israel chate chunga lungsatna ahung chuh khah kit lou helna dinga, nanghon mun thenga kin jouse le maicham kin jouse nabol dingu ahi. Chule neihin vetan, keima nasopiteu Levi ho hi Israel chate lah a kona jong kapuidoh a, amaho hi nangho dinga Pakai henga thilpeh a kipedoh uva, kikhopna ponbuh kin bol dinga kikoi ahi tauve. Chule nangman nahin nachapate ahiuvin, nabonchauvin nathemlhut nau kin nabol uva, pondal sunga bol ding kin maicham phung kin jouse nabol diu ahin, hitia chu na natoh diu ahi. Keiman nathemlhut nau hi athilpeh bang kapeh nahiuvin, midang ahung vahlut khah, aum khah a ahile, thadoh jing ding ahi, ati. Chujongle Pakaiyin Aaron jah a thu ahin seiyin, neihin vetimin, keima dinga thilto ding kikoidoh jouse Israel chate athensosau thil ijakai hi keima nangma dinga kapehsa ahitai. Hicheng hi nangma chan ding kapeh nahin, nachapate dinga jong achan ding mong mong uva kapehdoh ahitai. Hiche hi nangma dinga thil theng lah a theng, chungnung pen meiya kigouvam lah a kikhendoh ding hiding. Israel chaten lhosoh thilto atohdoh chengseu hihen, chonset thilto ato hihen, themmo thilto atohdoh sau hijongle athilto jouse keima henga ahin tohdoh jouse chu nang le nachapate dinga thil theng chungnung pen hiding ahiye. Hichu nangho mun theng lai khat a naneh uva, pasal a kaiyin aneh thei soh kei ding ahi. Nangma dinga atheng hiding ahiye. Israel chate thilpeh thilto jouse ahin, thenso thilto ato jong aboncha nangma ding ahi. Aboncha hi keima nang le nachapate, nachanute, nang nahin a itih chan geiya nachan diuva kapeh nahitai. Koi hijongle nangma insung mi atheng tapou hiche hi aneh thei soh kei ding ahi. Thaotui lah a aphapen tah, lengpi tui lah a tuipen tah, changlhah a jong ahoipen tah, chule amahon Pakai atohdoh sau lhosoh masapen jong keiman nang kapeh nahitai. Amahon Pakai henga ahin tohdoh jiu a gamsung uva lhosoh ahung masapen jong nang ding ahi. Nangma insung mi koi hile athenga kisim jousen aneh thei soh kei ding ahi. Israel sunga thil tohdohsa jouse chu nang chan ding ahitai. Ipi hile tahsa neiya hing naobu tumkeh masa jouse chu mihem hihen lang gancha hijongle mihon Pakai henga ahin toh jouse chu aboncha nang chan ding ahi. Hijongle mihem cha peng masa le gancha thenglou apeng masa ho vang chu nangman nalhatdoh ding ahi. Hitobang ho kilhatdohna ding amanjat ahile, lhakhat sunga nalhatdoh teitei ding ahin, mun thenga kimang ji sekel dungjuiya gerah 20 sekel khat lhing ji, hiche sekel a kite dangka sekel 5 hiding ahi. Ahin bongnou peng masa le kelngoi nou peng masa chule kelcha nou peng masa ho vang nalhatdoh theilou ding ahi. Hiche ho hi atheng ahiuve. Nangman hiche ho hi maicham chunga athisan u nathekhum a athao jouse jong thilto a man dia meiya nagovam ding. Pakai dinga agimnam tuitah hisah ding ahi. Atahsau vang chu nangma ding ahitai. Akithensosa a-op le akithensosa mama amal jet lam chu nangma chan ding ahiye. Israel chaten Pakai henga ahin tohdoh sau thil theng jouse chu aboncha a itih chan geiya jong nachan diuva, keima nangma le nachapate, nachanute kapeh nahitauve. Hiche hi kamanga kitepna nang le nang toh kijopmat dinga naso nachilhah jouse toh Pakai angsung atonsot geiya dinga kitepna ahi, ati. Hichun Pakaiyin Aaron jah a thu aseiyin, Israel chate gamsunga hi nangma gou dinga gam nanei theilou ding, amaho lah a jong imacha chan nanei lou ding ahi. Israel chate lah a keima hi nangma chan ding nagou kahi. Chule Levi tohsahna ponbuh sunga Pakai angsunga agakoi soh tai. Ajing nikhon Mosin jong hettohsahna ponbuh sunga agavahlut tai. Hichun vetan, Aaron tenggol Levi phung dinga kitoldoh chu ana dondoh in, ana mumin, chule ana pahlhan.